Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана вайн тӀейогӀуш выбораш ю, вай президент страны хоржуш харжамаш бу. Вай ойла мичара хьаян еза аьлча, суна сан махкана тӀаккха дика болх хьан муьлхачу хенахь дуьйна схьа болабелира техьа, суна дика болх маца хилира техьа, вай мохк маца дуьйна схьа табалла болабелира техьа, вай кхиамашка маца девлира техьа, цул хьалхе а хӀун дара техьа, цул тӀаьхьа а хӀун дара техьа аьлла, оцу сиз болчу хьо дӀа а вахана, оцу агӀор дӀа а хьахьажахь, хӀокху агӀор хьа а хьажахь, тӀаккха хьуна хӀун карадо? Вай тӀаккха 91-й годехь дуьйна схьа, вай хьегна болуш болу бала, вала да воцуш, яа сискал йоцуш, кхуза Ӏаш баккхий нах бу, суна дага ца догӀуш дерг дагадогӀуш. ХӀара къам дерриге Деле хьеста а делла, доӀанаш а дина, Дала вай мискачу нахана, дикачу нахана, вай къоман доӀанна жоп делла, бакъонна а ваккхий, орцах валахь, везан Дела, яра мохк хьалхабаккхахь хьо балех бохуша, вай динарш доӀанашна жоп делла, Дала бакъонна а ваьккхина, окху къомах эггара дикох волуш волу къонах харжа а хаьржина, дикачу меттера хьаваьлла а волуш. Бух муха бу хьуна аьлча, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан да денний буьйсанна чохь Къуръан хатмат дина чекхдоккхуш вара, пхи ламаз маьждиг чохь жамаӀатехь лардеш вара, соьланаш совцуш доцуш, Дела хьахочуьнгара мотт бакъбелла а вацара. Цуьнан да Ӏабдул-Къедир ши ког чолакх боллушехь, воккха Ӏелам саг волуш, 40 шарахь Ӏилман дарс дӀахьехна вара. ТӀаккха Ӏарбоша олу усра динийя олу, динехь йолу семья олу. Дин долччара хьаваьлла а волуш, ша Ӏелам саг а волуш, ша къонах саг а волуш, Дала доккха хьекъал, хьуьнар а делла, кхетам а белла, денал, майрал а делла, оцу тайпана хӀара къам дерриге а берта а даладина. Юккъехь зулам деш болу нах дӀа а баьхна, питана деш болу нах дӀа а баьхна, Дала шена эггара воккха гӀоьнчий, дика кӀант, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа а велла, Дала Ӏалашвойла, иштта дика накъостий а белла, хӀара къам вовшах тӀехь гула а делла, оцу тайпана тахана вайна хьагуш йолчу окху серлоне вай хьакхаьчна. ХӀара шаьш хилла болх бац. Шаьш хӀумма а ца хуьлу, Дала цхьана бахьанца леладо. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман лам яшкурин нас», нехан хӀума ца бинчо, «лам яшкуриллахӀ», Далла хӀума ца бина хьуна аьлла. Нагахь санна хьуна бахьана мичара ду ца хаахь, хьуна-м тӀаккха ша диний хуур дац хьуна боху маьӀна ду. Дала боху вайга тӀаккха иза. Цундела хӀокху серлоне вай хьакхаьчна Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш. Бакъ ду, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, Дала даржехь лакха а воккхийла иза. Дала диканца бекхам а бойла, денний буьйсанна чохь дӀаязъеш ял ю цунна Дала, окху вай дина дахаран маршонах. Цунна и окху некъа тӀе валар бахьана хӀоьттинарг юха а хӀара президент страны Путин ву. Цо Ахьмад-Хьаьжас бохуш дерг къобалдина хьаэцна ца хиллехь, къоме шайга харжам байта, тхайн барт хилийта, тхоьга тхайга порядок яйта, тхо цхьана новкъа тӀе довлийта, цо дӀакховдийна бохуш болу хьежам, иза делахь бакъ саг ма ву яра аьлла, шен къоман дика дерг лууш ма ву яра аьлла, цо иза къобал а вина, яра хӀинца вайн гуш йолуш йолу окху паратоне цул тӀаьхьа бен вай хьакхаьчна дац. ХӀокху некъа тӀе а девлла, къомо массара а шай-шайша болчохь къа а хьоьгуш, окху метте вай хьакхаьчна. Тахана вай дуьйцуш долу хӀара къамел, хӀума хьахаделахь боху Дала Къуръан чохь. ХӀума сих-сиха карладоккхуш хилалахь, дагадаийталахь боху маьӀна ду цунна. Цунна хаахь, хьахаде, цунна ца хаахь, хьахаде боху. Цундела вай, вай доьзалш, вай тӀаьхьенаш, тӀаккха массанхьа вай дӀакхачо дезаш долу дош хӀун ду? Вай барт ларбар некъа тӀехь, хӀокху ниӀматан шукур дар некъа тӀехь, берриш а цхьа барт дӀагойта безаш ду, вай харжамашка арадовларехь, вай кхаж тассарехь, Дала, веза хила волчу Дала, кхин баланаш ма гойтийла вайна, сингаттамаш ма гойтийла вайна, тӀемаш ма гойтийла вайна. Дала ийманехь, исламехь, ихьсанехь, динехь, беркатехь, могушаллехь сов дохийла вай. Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалашвойла, цуьнан доьзал, цӀийнан охӀла Ӏалашбойла, вай дерриш а Ӏалашдойла. Веза хила волчу Дала Украина махкахь къахьегаш, бакъонца гӀазотехь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалашбойла. Веза хила волчу Дала харцо эшойла дуьнен чохь, бакъо толойла. Дала барт цхьаъ бойла вай, веза хила волчу Дала. Дала вайна шен къинхетам бина, вай баккхий нах, шуна дагадогӀур ду иза, дин маршо ехьа бохуш, доьхуш дара-кх вай. Дала вайна дин маршо елла, тӀаккха массо а агӀора дин толам а белла, йоккха паргӀато елла, маьждигаш вайна деш ду, зераш тодеш ду, некъаш тодеш ду, тӀаккха хьуьжарш еш ю, доккха хӀума ду вайна динарг, йоккха маршо ю. ТӀаккха иштта, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу вайн хилларг. Вайна Дала ваийтина беркате паччахь а ву, таханлерчу дийнахь цул тоьлла вайна хир вац, тӀаккха вай массара а хаза барт хилла, и къобалвина дӀахӀоьттичхьана, вай вовшах кхин маца барт хилларг Далла гергахь вай даза ду-кх вай. ТӀаьхьа Дала беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай. Д. Кулмас элира, вайн тӀейогӀуш йолчу выборшкахь 15, 16, 17 мартехь вай президент страны выборш ю. Цига вай дахар салахьаш схьахадой, озар дустар вайн пайда мичара бу, зе мичара ду хьаьвсича, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цо хьалха а ваьлла, дуьххьара машаре куьг дӀакховдийча, цунна дуьхьал куьг кховдийнарг хӀинца волуш волу президент страны ву. ТӀаккха вай тӀейогӀуш выборш хилча, вай хьаьвсича, вайн зе мичара даьлла, пайда мичара баьлла, адаман гуш ду-кх ша дерриге. ТӀаккха тахана вай кегийнаш бу кху чохь, хьалха баккхийнаш бу, Дала шу дукха дахадойла. Баккхийчара дуьйцуш хезна вайна, цара лайна хало хӀокху чохь тӀом болчу хенахь. Эцу кепара тӀом чу ца баийта, вай выборшка дахча, вай харж ма верза паччахь хаьржича, кхидӀа вайчун церан барт хилча, хӀара кхиамаш иштта хуьлуш бу хӀара, хьалхаваьлла паччахь а волуш, цунна тӀаьхьахӀиттина шу санна нохчийн къам долуш. Ткъа тахана Палестинехь долу хьал дин лело маршо муьйцур яц, вай дӀаяхьийтина йолу гуманитарный помощь хала вай паччахьо и дӀаяхьийта гӀерташ, я а мукъане хир яра те бохуш хьал ду цаьргахь. И хьал вай долчохь ца хилийта, вай харжам бан, вай дуккха баланаш лайна, и бала кхин ца хилийта, вай кхане ю-кх вай и хоржуш, вай тӀекхуьуш болу кегийчарна, хӀокхахь адамийн бакъонаш ларъеш ю, тӀаккха вайга выборшка дуьйла а боху, голосовать де боху, вайна гӀоле верг харжа боху. Вохучо шен ваша, да-нана, лулахо хаза цхьаьний бахча, сахьтана болх а бац церан. ГӀалахь массанхьа избирательный участкаш ю вай. Цундела Дала мукъалахь, выборшка а доьдуш, кхидӀа кхин ирсе дехар а долуш, цу тӀехь и дахийта массо а агӀор охьавигар ду-кх вай, хьалхаваьлла вай паччахь а волуш, и Дала дукха вахавойла, цунна гонах вай нохчий дика оьзда къам ду, иштта вежарий, йижарий болуш цхьаьний къахьоьгур ду-кх вай. Дала аьтто бойла шу массеран.